Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 9. Isot gapo na aditay ko mauma nga agaramid iti naimbag, tadumtang to ti tiyempo nga agapit tayo no ditay maupay. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampo dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Itatanda kayo amin na dumdumgag. Kaya't ko nga ibagaasahan ko nga mo. No aging gakaano ti kapaot ti biyag ko. Mariknak ako mapsot akon. Manipod iti day di pan naka-stroke ko. Ket na ito'y 3 story sa balay ko. Ken tinagsaadan na. Na kayo at ang anak ko ti agtawid. Na kayo, Maki, Dolor, ken Fe. Nalpasan ti abogado nga in-transfer tinakan niyo. Numapukaw akton. Ket kayat yung nga ilako ti balay. Ket paggugudwaan nyo ti bayad. Adda ka na kayo da ita. Basta kikinaawatan kayo lakit di. Dayta ka dilaang ti bagayo, papa? Dayta laeng dolor. Apay ka di. Sayang. Tada ito'y laang balay tinabatbati asa ni Kwayo. Nailako yu amin asa ni Kwayo. Manipod nagsakit da idi mama. Kan idi na ospital kayo. Wan nga rod, papa. Kaasi kami mat nga anak yu. Tada ito'y laangan balay tinatda apag bibingayan mi. Sana bale, tanakaadal kayo mat amin. Ket adamat na talget abanggatan nyo. Uray pay, papa. May mayat matlaang no adda kumamat sa ni Kwayo amatawid mi. Apay ka di aday ta tinapatag kada kayo. Anya nga ruti maramidan tayo no awan. Saan mo nga ibaga asaan anapatagkan ka ti sanikwa, manong? Apay kit din asaan anapatag. Ngaman nya nga ruti maramidan tayo no awan. Saan ko maaday ta ti pagsaksakitan tinakam yo. Ano sa inyo kumalatan? No anya ti maibatik kada kayo. Maki, makadlawa kon Apay asyak matlatan ti mga asikaso kan ni papa. Awan man lati tumulong kanyak mat kadagiti kakabsat mo. Agpapada tayo mat nga agnana ti balay ni papa. Iso nga agtitinulong tayo kumamot ang mga sikaso kan kuana. Ala, bayaan bakat. Takasaritak dagiti kakabsat ko. No saan ko asukatan ti diaper na. Awanan, idjaynan amalungsot. Duapay mat ngamin anapasamak kan ni papatikasta. Nabidriden mat tan, manipod na stroke. Alangan mo't abaybay-an tayo latan. Awan mat imbagak abaybay-an tayo ni papa. Dayawon ka nga rod. Tanay kamkamang kalaeng. Ngam sikat ti mga asikaso kan ni papa. Gaputa amok apagrebbangak. Angam ko ma, amumot dagiti kakabsat mo ti pagrebbangan da. Dolor, tulungan niyo mat ani Eloisa ang mga asikaso kan ni papa. Manong Maki, amumat nga da trabahok. Busy akanayon. Imbag ka ni Eloisa taadalaang dito'y balay. Amuyo mat nga adda baby ng awawirin ti asawak. Isu ti para dalos dito'y balay. Kan para asikaso kan ni papa. Adda mat pagrebangan niyo kan ni papa. Apay, nauman ti asawam ang mga asikaso kan ni papa. Saan anauma? No di kat mabambanugmat. Kasapulan na matitulong yo. Ibagam iti asawam. Tano masadutan ang mga asikaso kan ni papa. Baybayan na latan. Saan kat arumaniklamo?
Nasaya at matadakan pa'y. Apay ka di, Manong. Tulungan niyo mat ani Eloy sa mga sikaso kan ni Papa. Ano san na nga si Kasuan? Taisukat nga ron ti mabatbati dito'y balay. Wen, ngam tulungan niyo mat nang rona no day of you. Pasensya kayon, Manong. Ngam sana ka tumulong. Da kayo mat nga agasawa ti concern launay kan ni Papa? Saan ka di? Oh, di da kayo nga ron ti mga sikaso. Gapo kadita na i-transfer itinagan tayo ti balay ni Papa. Katkasta kayon. Manumatla ti balor da ito'y abalay ngay. Apay, in-transfer na kadi kada tayo, tapno asikason tayo, kasta? Ama tayo ti pagsasawam iti kasta. Awan ka di ti panangipatag mo kan ni Papa. No sika ti mangipatpatag kan ni Papa, Manong. Sika nga rod ti mga sikaso. Saan na kami nga obligaan? Tas saan da kayo mat nga ibabaon ang mga sikaso kan kuana? Jimmy, numabalin. Ibaon mo kuman ni bakat mo at tumulong ang mga sikaso kan ni Papa. Unay kamaten Manong Maki. Siyak pa lang ba't kinakitam? Amo mat nga awan kabkabalak ka ni Dolor. Unay matendag iti kakabsat ko. Nagpadaan damat lakid din nga awan bibiyang dakan ni Papa. Masyanak iti asawa Manong. Ngam awan mat maramidak. Imbes adag iti pudpud no nga anak ni Papa ti mga sikaso kan kuana. Saan mat? Tatipay manugang na. Ibagam ka ni bakat mo taagan anos. Ti Diyos langan ti makaam mo amang subad iti amin narigrigat na Manong. Si kalaangan ti makaan anos kanya kay Eloisa. Nagsakita panunutan. Akadurmandak dagiti babaeng anak ko. Jakmet maaramid abaybayan kayo latan, Papa. Uray mabambanugak. Ikarkarigatak ang mga sikaso kada kayo. Uray la ko magluto iti kanak. Di pa'y maaramid dagiti anak ko. Talaga asyak ti patudananda, Papa. Kinasaupay idan ni Maki. Ngam, talaga asaan da akayat ti tumulong. Maasya anaken ka, Eloisa. Ang nunabandugan. Baybay anak latan. Anya ka diday tangay bagbagayo, Papa. Wen, mabambanugak. Ngam adda anak pa'y laang mat itinalok ng apanagpuspuso. Jak maaramid abaybayan kayo. Akas iti aramidan dagiti anak yo. Agyaman aken ka, Eloisa. Sikat impay ti Apo nga anghel ko. Sapay lako ma. Tay kanak nga rod ti Apo iti nasalon at abagi. Tapno napigsa aklat ta ang mga ramid kadagiti amin apagrebengak dito'y balay. Naitati kanayon ko nga'y karkararag, Eloisa. Nakariingan ti anak ko itindayon na. Katsak pa'y nalpas ti lablaba akabadbado ni Papa. Siyak pa lang ti mangubay ti anak mo Manang Eloisa. Tapno malpas tara aramidang. Agyaman nak, Jimmy. Ano sam nga rod asaklutan ti anak ko. Tapno malpasan da ito'y lablaba kat maibilag ko. Pura dito lang ti maitulong ko Manang. Pulusmat ngamin asa anak kayat ni Dolor ti tumulong. Talaga ka di asaan mo akabailan at tubngaran ti asawa? No kontra kat papanawan nakmat Manang. Talaga nga rod ang nagalas ti ugali ti asawa. An-ano saklayang Manang. Ngam no sa anak to na makaanos, amang ano panawak ton. Saan ka ang mababalaw no kastanto ti aramidam, Jimmy? Jak magustuhan tinasang patak nga aramidam, Jimmy. Tika di pa nang saklot ko iti anak ni Manang Eloisa. Anya ka di aga po at tulungam da dya babae. Imbaon na ka ang mga wer iti anak na?
Siyak ti nagpresenta amang saklot iti anak na. Ta nakariing, kat saan na pa'y analpas ti lablabaan na abado ni Papa. Inton maminsan, jak kayat atulungam day a babae. Ta apay mat, kakaasi lang arudan. Kunamlano asino akasingpatan, ngam agpatulong matlagayam ang mga sikaso ken ni Papa. Saan ka ti arumbang lahing nga si kaswanyo ti amayo? Makapawan ganas ti mga sikaso ken kuana. Awan man la tinasaya at amay patawid na. Dahita ka di tawid tinapatagkan ka. Natural! Saan anasaya at ti kababalin mo nga anak no kasta ti kapanunutam? Kayat mo tatapisan ka. Pumanaw ka man iti sangok. May saka pa'y ngawan sirserbi na. Maminsan pa'y makitak at tulungam day nga Eloisa. Pagtalawan ka dito'y balay. Papa, apay ang nagbasit ti kinan nyo. Talo kutsara laang matinabawas iti inkargak nga inapoy yo. Awan ka nas ko amangan, Eloisa. Saan na mabalin? Pilitan nyo timangan. Subwan kayo. Di nakpakadanagahan. Ayo saklaan. Umay ka. Agtugaw ka dito'y abay ko. Apay ka di, Papa. At nakayat ko nga ipakaken ka. Sige. Anya ka di ti bagayo, Papa. Alaam ko ma. Tinapandagan iti foam. Iti batog ti ulwanak. Ada indulin nyo dito eh? Adda. Ala emon. Ni, anya da ito eh, Papa. Naka-envelope kan silyado pa eh. Kayat ko. Alukatam dayta intun mataya kon. Papa, anya ka di mananday ta nga ibagbagayo. Anya nga min daytoy. Kwarta? Gastusan nyo kit din. Igatang nyo iti agkakaima sa taroon. Tapno maramanan nyo pa'y. Saan akwarta dayta? Ay wanam ana imbag. Saan mo nga ipakpakita iti sa bali? Taparaken ka dayta. Apaman amatayak. Isuntumit ti pananglukat mo. Saan ka di mabalin aluktan itan, Papa? Sana mabalin, Eloisa. Naska na tong palem day taabilin ko. Sige, Papa. Tong palak dayta nga imbagayo. Anya nga ta daytoy anak ka envelope. Idulin ko latan. Respetuak tibilin ni Papa. Uray kas kasano. Nagbalin mo't anasaya at kanyak. Ay, maikawa ak tulakit din no awanton. Uray kasano tirgrigat ko ang mga asikaso kan kwa na. Uray adagundaway ang maupupayak. Jaklat tamot maaramid abaybayan. Nagbalin mo't ang napatag ni Papa kanyak. Nangruna kat awanen dagiti dadakkel ko. Iso ani papalatan ti ibilang ko kas maikadwa nga amak. Bilibak mo't iti anos ni Manang Eloy sa mga asikaso kan ni Papa. Agasam, trabaho na amin, ngam saan amaum-uma kan ni Papa. Talagang addan iti nasayat a panagpuspuso day jay a babae. Sumardang ka man namang idaydayaw iti dayja a babae. Takagurak adenggan. Imposible mo ta saan mo makita day Manang. Saan mo lang ang maaklon, ngam, ammom a husto ti bagbaga. Ala, wanan. Ngam adayo ti riknak ken kuana. Ket jak ammo no apay.
akanan nyo. Nagluto ak iti sopas. Taimbagayo idirabi nga iso ti kayat yo akanan ita nga agsapa. Papa, bumangon kayon. Saanin nga agang angas ni Papa? Papa! Apay pinanawan da kami matahan. Kinunayo akayat yu timangan iti sopas. Ngam apay asan yu matan anauray. Papa! Papa, nagsakit na ito'y nga ipapatay yo. Ngam, ala, si Papa lubos kami kan ka. Aginanakan. Awanan ti Marik naman na sakit. Sila lagip kami, iti agnanayon kan ka, Papa. Ipatpatag na ka unay-unay. Tulo. Apay asang-sangitam ni Papa iti sangwanan ti lungon na. Saan mo tapod nung agladladingit ka? Saan ka ni? Anya lang ti makuna dagiti tao. No pulos asa anak nga agsangit, ha? Pamarang nga ron tira ramidam. Panawan nakman ditoy. Makadisturbo ka. Malagip ko ti envelope nga intad ni Papa. Kinuna na alukatak. Inton awanan. Ne, anya nga envelope? Mabiit lang Taalak iti aparador. Kaano ti panangitid na iti dayta? Idi pilpilitak amangan. Gapot tabas sitikin na. Dua, wenno talo alawas ti napalabas. Iduldulin na daytoy iti pandag ti foam na. Alang arod, lukatamon. Titulo ti daga daytoy. Kat nakanagan kanyak. Nukasta. At dapay nabati at sanikwa ni Papa. Kat sika tinapili na anang tadan. Orayak la makasangit. Kasano pa'y ita makapagyamanak kan ni Papa. Katawan matan. Gaputa saan akasapulan ti panagyaman mo. No di kat iso ti agyamyaman kan ka. Gaputa inananusam nga inas asikaso. No inas asikasok man day di Papa. Gaputa pagrabangak day ta. Kan napatagmat kanyak ni Papa. Kat gaputa saan ka anaumaan ang aramid iti naimbag. Dimtang ti tiyempo, nga apitam ti bunga ti kinaimbag mo. No agaramit ka, iti kinasayaat kan panagsakripisyo, at daagor-oray kan ka agungguna nga ipaay tinamarswa. Ngarod, saan tay kumaamauma nga agaramid iti kinasayaat, ta iti udi na addan to balangat akatukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.